Lutela madongo me kwaro me Karamoja gukwayo kica bot lutela me kwaro Acholi pi loko nek ki yako jami obedo ka timme kare mukato angec wek mato put ki ayo obed tye i kin kaka Karimojong ki lwak ma i Acholi. Wabikele man ki mukene mapol matut i yub me lok ange ma ocwiny. Lakeli aye. At least the one thing Fena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Dul ma loyo iye Uganda mito cito ka kwano jo ma gitye ki ngolo ma gibedo i Gulu District pi yubbe pi kwir lumuku me mwaka 2025. We are going, we are going to, to, to compile a register of people with disabilities. Lutela me Acholi ki kare ma jong gurwatte i Agago District ka neno kit me mato pud i cabit me kuc pi lok kom yako lee ki nek ma obedo timme i cing luleka me Karimojong. Forgive us for all the wrong that we have done to you. Ka dong dul ma pe gijenge i kom gamente ma gineno lok kom godi gitye ka lok matek ni mono ot moko cik me kunyango me Afrika onen me kati ki cik ma obukonyo gwoko wit kodi macon ma onongo tye i kabedo man. On issues of farmers' rights, agriculture and seed related issues that in all the spaces we've been into, policy makers have been asking us for evidence. Amori matek ki wang otyeno matin anya Sunday Akumu Ajul ka neno yub me lok ange ma ocwiny kany ki wan luo television tin ni ceng baraja ninde piru aboro me dwe me apar mwaka 2024. Dul ma loyo iye Uganda man Electoral Commission tye ki yub me cito ka kwano dano ma gitye ki ngolo i kabedo mapol i kin Gulu District me neno gi wanggi ki bene kwano welgi wek kimok welgi maber tutwal. Man tye but yubbe pa dul ma loyo iye me yubo kon kwir ma tye ka bino ni kwir lumuk ma obutime i mwaka 2026. Nio watin ni dul man omoko ni pud pe ingeyo maber tutwal wel dano adi ma gitye ka kwo ki ngolo ma gitye ka kwo i lobo Uganda oluwo atika nene i district me Gulu oweko gibicito ka kwano kom dano man kom ki kome man ni kwano wic. Lacoc pa Wan Luo Television Ismail Jacob Jones tye i Gulu District en kele ripot matut. Dul ma loyo yubo yer me lobo Uganda kom kan gitye ka yubbe pi yer madit ma obitime i lobo man i mwaka 2025. Man ocakke ki gamo waraga pi dano ma gibikonyo tic me neno kit ma yer bitimme kwede i mwaka 2026. Edmond Musingo en tye ladit ma loyo lok kom yer pi Gulu District dok bene tito ngo ma gitye ka timone i kom kara man. We are going to, we are going, we are going to, to, to compile a register of people with disabilities in the village from, yeah, and in the villages. So the Electoral Commission, using its mandate to compile uh, the, and update the National Voters Register. In the same way, we are going to identify people with disabilities at the village level so that we compile their register as well. This will help us to know how many they are and to know how to plan for their subsequent elections. Ladit Misingo otito ki Wan Luo TV ni gibitic ki lutic man ma gin gitye ka coyogi i kom kara man me cito i kin gang ka neno ki komgi ki dong coyo dano ma gitye ka kwo ki ngolo. But like I tell, like I, like, um, like I can assure you, like we keep updating these registers, but uh, some of these disabilities, people need to be, they need to be identified physically. And when you're capturing for national ID, these disabilities are not identified at the database when they are being captured for national ID. Some are, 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 others are not. That's why we take up the responsibility to come back to the field and physically look for these people and identify them so that they can appear and also register them. Tam man ma dul ma loyo lok kom ye gukatti kwede onongo twon pwoc matek tutwal ki bot lutela pa dano ma gin gitye ka kwo ki ngolo i Gulu City. Caroline Rose Adong en tye karan ma loyo lok kom lim me Gulu City dok bene en tye kancila ma dako ma cung pi lungolo i Gulu City. Division me Nemrel Division ni en aye giyero wan councillors moni me ward giyero councillor me angwen ki dong jo ma jo abic mukato at district nyo municipal nyo city level en aye giyero member me parliament pa lungolo ci yubo wel lungolo ma naka ya electoral commission pe otimo ka obitimo ci nongo obicako mwaka-ni. Ci nongo ka gin gimito timo, myero gukubbe kedwa lutela pa lungolo i rwom mapatpat wek wange, wakonygi, wagur kacel kwedgi wagur lungolo wek waniang welgi. Kom kare-ni, dano mapol ma gitye ki miti me cung iye me mwaka 2060 gitye ka wot i kin paco ka nongo tam pa lwak. Ismail Jacob Jones pi Wan Luo Television i Gulu District. Lutela pa ludiro madong jo mukene ma gitye ki dano mukene me kaka kare ma jengo kat ke kwayo kica bot lwak ma i Acholi pi lok kom yako lee ki dong nek mubedo ka timo kare mukato angec. Dul man mua ki i JE gukati ki lega man ki kam romo ka ma nonge i Lira Katoo Sub-County i Agago District i yub ma otimme nindo 60 me dwe me apar mwaka man i kare me lega pi kuc ma tye mwaka ki mwaka. I lega man ludiro ma i Acholi ki ludiro me kare ma ojong gulwoko cingi kacel macalo yo me nyuto mato pud ki timo kica i kin kaka aryo-ni. Wanen kong ripot ki bot Robert Ojok Mone. Dul pa luyak man lulweny Karamojong ma gia ki i kaka me jei lulego ludito kwaro me Acholi me timgi kica wek kidok kabedo ki kuc kit macon. Lega pa ludito Karamojong man obino i kare ma dano tye ka lega me kuc pi wang me aryone ma otimme ki i Kamrono ma nonge i Lira Katoo Sub-County i Agago District. Lawi rwodi ma Acholi Rwot David Oneno Acana ma obedo tye i kayub man oneno ki wange bene dok olwoko cinge ki pii ma ludito tekwaro Karamojong oline ma man nyuto tic tekwaro ma pire tek me timo kica i kin kaki aryo man. Ladit kaka ma otelo wi dul jei kacel ki bulu man Igira Gabriel Apanalem olego Acholi me timigi kica pi yako dyangi ma obedo ka timme i kare mukato angec. You people of Acholi, forgive us for all the wrong that we have done to you. It has not been very easy. Let God forgive us. You forgive us so that we live peacefully as good neighbors. Rwot David oneno Acana lawi rwodi ma Acholi oye lega pa ludito Karamojong man kun cikogi matek ni dong omyero pe gumedde ki yak i lobo Acholi. Ci canwa ni gin aye gitye ka medo mukene. Kombeddi giwaco ni wan bene wanok mada, nokwa ni bene wan wangeyo ni wun Karamoja, lutinowa mogo ma waleyigi ni nongo wun wutye ka medone. Ci omyero wunge ni an lawi rwodi me Acholi en aye atye ka lok aloko lok me ada. Gin ma wan watimo kany tin, watimo pi adane. Ka alokaloka bibedo tye, ci ber. Ka alokaloka bibedo pe, ci omyero wunge ni racce pe gak tung botwu matwala. Charles Latin Okine, dano ma bedo i Otum Pili i Kaperabong Sub-County i Agago District ma bene dok tye ki dwol dyang i gange owacci, Kwo dyangi dong otyeko dok piny adada ki ma agikkine otimme i mwaka mukato i kine me dwe me abic. Gin ma tye ka timme mere dong ma dong tekke kicwalo mony i dwe me abiro mwaka mukato, mwaka 2023, ma naka tin dong cwinywa yom mere dong lok pe wanino bene ki kuc kadi naka luwotwa ni ma ingeyo pato jonge kene bene kwalo dyangi kom wan keken wa culi. Wakwanyo dyangi watero atera ci cato cito acita aye tung Arua kuca. Co ma dong dyangi dong tye i akul, aa lok pe pol lok pe. Dominic Eibu, Bicop me Catholic Diocese me Kotido, muneno. lwoko cing man i kin ludito kwaro Acholi ki Karamojong olego kaka aryo man me neno ni gitiyo matek pi kelo kuc i kingi. Kuc twere ka waketo cwinywa iye, dok myero wan weng watem kit me kelo kuc. Man wacciwa ni wan wabed i luot, luwor ci piny kany pi kuc, pien kuc a ki cwiny dano. Twec i kuc timme ka cwiny dano ye. Inongo ni lega me kuc man ma timme i nino 60 me dwe me apar mwaka ki mwaka, Archbishop ma dong oweko tic John Baptist Odama aye ocako, kun ki miti me neno ni kikelo kuc i kin kaka Kormojong ki Acholi ma gitye i distrik mutene man, Agago, Kitgum Pader kacel ki Abim, Karenga, Kabong ki Kotido. Nio i dwe me abic i mwaka mukato, Agago District keken orwenyo lee makato alip 91 bot luyak Karamojong man ma kilwongo ni Karacuna i kine mwaka 2016 nio i mwaka 2023 i dwe me abic. Pi wan Luo TV, an Robert Mone ki i Agago District. Lwak ma gibedo i citi me Gulu gitye ki tam ni mon ludiro lakom dor lakom tic ki gudo gucako neno yo me yub maber twatwal lakom tido wang otul wek kidwok piny rwom ma awano me gudi. Man obino ma lubbe kono ki odur ma lutela me Gulu City Council gudongo ma lubbe ki awano mapol me gudi ma tye ka timme pi loko wang otul ma tye marac en i kin gudi ma yubo gin nyen. I citi man ma bene pud nyen-ni, karan pi loko madongo lobo ki dong doro tic man i citi me Gulu, Maurice Odong owaco ni mono pol wang otul ma kiyubo gin i Gulu ni pe tye maber. Omyero kinen ni kiyubo gin ni wek kidwok piny rwom ma awano me gudi ma tye mapol en i citi ni eni. Wanen kong matut i kom lok man ki bot David Magere. Lwak me i Gulu City gitye ki tam ni meno ludiro ma gidoro kit me tic i gudi omyero gulok woko kit me tic i gudi, tutwalle tic i kom wang otul mogo ma i teng gudi ma i Gulu City wek okony lweny i kom peko me can me gudi. Man kono obino ma lubbe ki odur ma lutela pa Gulu City Council gugoyo pi peko me awano me gudi ma tyong tye ka nya i Gulu City pi wang otul Yabbe opongo teng gudio ducu ma tye ka kelo ayela matek adada. Maurice Odong ma tye karan pa komiti ma doro lok me tic ki gedo i Gulu City kono moko kakare kit ma wang otul ma oyabbe ni tye ka kelo can me gudi kede i city. So let it be an issue, the issue of bad roads right in the center of Gulu City and in the annexed area and areas is worrying. We pray very much that engineering department expedites on bringing new face to Gulu City Council in regards to re-effecting this thing. And I still want to re-echo, RCC, you are here, you are representative of the office of the president. Let UNRWA revisit their design. Otherwise, people are dying unwantingly. So that must be done. Ki yung cel kono Rose Adoko Rac ma tye lateder me Gulu City kono omoko kakare ni peko me wango tul ma tye ka yabbe ni ada tye ka diyo lutedero pien ka ka ma awano me gudo ononge iye nongo jone pe giromo kwo. Bedo pa ringo tye keto pi mol aya mukene ka dano mito kato ki wanga yo kineno nyaka ka itimo parade gitiyo ki wanga yo i yore matira. Nongo ni Joyce Renny Alima ma tye Speaker me Gulu City Council kono neno ne tye ni man kono pe romo timme oyoyot ento pire tek tutwal ni omyero gitim gin mo iye. Gubikwanyo kare me coyo coc joni bot UNRA bange gubicoyo through the station ma tye Gulu kany wek ocit Kampala nyo gwok coyo direct bot Ministry of Works me neno ni jami mukene ki correcting but I believe ni gin eni pe romo time i caa ni ma eni dok bibedo initiative ma megwa ma kono wan watiyo ki local revenue wa maber macalo Gulu City nongo dano onyo mucoro nongo wa streamlining lokke coko mucoro i Gulu nongo kadi City Council romo tero kare me umo drainage eni for the safety of our people. Ento lok mua ki bot Innocent Ahimbisibwe ma tye Town Clerk me Gulu City kono omoko ni adada. Ginenogi onongo pore ni omyero gitim alokaloka man kadi bed ni man cung i tem i cing dul ma gilwongo ni Uganda National Road Authority man UNRA. My brother it is really not proper but it is not my area so if you can engage UNRA if you looked at the road that we worked on as the city we are for covered drain but UNRA is still for open drain and it is a challenge so we would wish to appeal to UNRA also to adopt that model of covered drains to ensure that people don't use them as dumping ground they don't become a risk because somebody falling in is deadly. Inongo kono lok man otete matek tutwal pien ni pol wang otul me Gulu City me iteng gudi gi cities mukene mapapat tye muyabe malac adada ma ka onongo gi umu wigi weko bedo ker tutwal ni can ma time gudi pe kelo to mapol. Lok angeya i Wan Luo TV, David Magere i Gulu City. Lutela ki dong lwak mukene ma gitye kaka culi ma gibedo i Kampala gujolo matek yub me roco paco ma kitero ka cokkene otimme i Kampala i ceng cabit. I kin lutino acoli ma gubedo tye i yub man aye obedo minista madongo ki dong dano mukene rwomo pat me tela ki dano mukene ma i kin paci me ribo tam kacel wek kinen kit me roco kaka acoli ma i kare man tye ki peko mapol i kine can rwom mamalo ki dong bene kwan nyo pwonye ma tye romo lakur-ni. Gure man ma tye but yub madit me gure me pong dwon-ni otimme i UICT ma tye Nakawa i Kampala ki kunnu Denis Oringi obedo tye i ceng cabit lawor. Wanen kong ngo ma otimme. Jodongone ma jojologi i kom yel me tekwaro pa Acholi ma gilwongo ni Anvola gibedo kod anyonga madit ma oketo jadito winy dolo ni monto ni myelo myel me tekwaro kogoyo vul ma kun ke nwango enyuto kude mar ma pare i kom suru ma pare ma etye lembe ma dhano manok re ma gitimo man zelone jo mutye i rwom macalo pare. Juma jomiko igi do tela mi yik mi rocho pacho mi racholine achiel kod achiel gimiku wi lembe madongo dongo ma gidaro ni timo chak ma yik ne jochako kode oro mokadho kode ipong duong'o ma otie i adura madit migulum. Option twa dong odong adi? Acel keken. Ka pud wun pud wutye wuruko te tokwu nia ni kare tye, kare dong pe. Aneno komi ni dano weng kom dong giwoto lakite moni, ci dong wot lakite moni nongo dong gin moni dong cok bur moni tye. Ci awaco ki lutino ma woko kwija ni, Ibebino nining? Ibebino ki tyeni? Wubebino ki box? Ma naka yang Acholi ocak cito i tim mwaka 50 ki wiye, pe tye gin mo ma oribo Acholi ma woko, ento inongo lutino ma paco ma gitye i tim gicwalo cene, jo mukene gurofa mogo ma wuneno i kin piny egi ni megi. Ento ka in icito gang ka ca-ni, inongo yini aye tye ka gedo, Chinese aye tye ka yubo shopping mall, inongo gin aye gitye ka tiyo jami ma timme ducu weng. Ento wan watye ka mal i tim kany. Pire tek selection, yero litino me nongo scholarship obedo gino mo ma ma myero wunen ni wutimo ki diro, wutimo ki ryeko, wutimo ki mwolo, dok wutimo ada. Jadit Ambasada Olara Otuno ma otie jadit acel ma giwok kod lembe ma kumene wacho ni aya yik eni giwok kude ni neno ni aya karacelo giyiko pacho miracholi ma dong otie kani to ma ikinde otie lembe misomo tic man woro kod lembe mapol i igi. Tic ma pire tek adada ni wuwek lutiniwa gunge ni gin angagi, gia ki kwene, pii-ni ca ki malakwang ki boo-ni ca okelo angagi ki botgi. Nen kombeddi-ni Pastor Julius Rwot Lonyo oa ki kwene? En ma waloko en-ni. Pi ladit me ot kaka pe gin matir, dit adada. Gua ki kwene? Ci lutinowa gingeyo meno. Pe wudol cingwu ba. Jadit Hilary Onek ma en de tye minista i gamente pa jadit ngom Yoweri Kaguta Museveni kiwaco ni aya omako calo Acholi gicung matek pien ni aya lweny mapol jotye ka ni keto i kom Acholi ni neno ni aya tekwaro ma megi odoko goro. Propaganda ma kitimo i kom kakawa ni dwong ata. Propaganda ne rac weko Acholi mukene dong gilworo bedo macalo Acholi tike atir atir macalo Acholi. Propaganda mo lacen man tye cok en i census me kwano wel dano. Acholi i 2014 wel Acholi onongo kikwano 2.2 million wel Acholi. Tini dong kwan mukato eni ma tye dano obedo ka nywal, dano obedo ka nya, dano kuc obedo tye i Acholi. Wel odwogo piny 1.9 million. Mano lweny ma tye i komwa macalo kaka ma myero wunge. Eni kitimo akaka. Jadit Alphonse Owiny Dolo ma en etye acel me kin jodongo ma giwoko kodhi yik ma komeni ni coko dhoge acel karacelo ofoyo ma kwed dano ma tong tung ma giwok ka maleng ni cwako kodi yik ma komeni ni neno ni aya paco me Racholi oto ongo. Gin ma watye iye-ni pe tic pa dano, tic pa Lubanga. Pe tic pa dano. Wabene jami ma tye ka timme-ni wek inge ni tic eni tic pa Lubanga, pe mogo bedo me aura. En tye ki gen madit. Bong onongo otimme i tum December, an onongo atye ki lworo, an atye ki lworo ni pe timme, pien pe wayubbe maber. Ento en obedo ki gen. Angagi mugwokowa muweko wan wamini dano gin mo, kadi obedo obedo ajonga, kadi obedo obedo tigo ma gilyero, mon cuk, ewu ma kabedo ka pwoyogi. Ma gudyere, gikwanyo nyanya, gikwanyo muranga, nyo rec ma myero ocate me gwoko ode, owinyo ni dong me roc Acholi, wine anga ma tye ka tic iye, olaro tuni tye ka wot, ci wai man dano bene, dano miyo jami me nono. Wang ni yik ne madit kendo obecibedo i adura madit me Gulu i te yik ma julwongo ne aya pong dwongo ma ni aya wang ni ocakre nindo 27 pa dwe 12 ni tuc i nindo 24 pa dwe 12 dede. Pi lambangea ma ocwiny i Wan Luo TV, Oringi Dennis, kudi Kampala. Dul ma pe gijenge i kom gamente gulaka tye ka lego lumemba pa ot moko cik pa dul me konyango me Africa man East African Legislative Assembly nyo yela yo macek me kato ki cik ma obodor gwoko kodi ma ono con tye i Acholi ki dong kabedo mukene mapol i kine Uganda ma gitye ka rweny woko ni gin owaco ni mon gitye ki lworo i kom kodi man tye ka rweny woko dok gitye leyo kore ki kodi mukene ma kiyubo ki i cuma ma pe lwenyo matek i kom alokaloka me piny dok kit man myero iket lim mapol me keti ki gwoko kodi macon wek ikony gwoko kwo pa dano i kom cam ma nongo maco tye mapol dok bene lwenyo matek i kom alokaloka me piny i konyango me lobo del col. Fred Kajubi keli ripot man ki ot moko cik pa lobo Uganda. Dul magi dul mukene ma otelo gin aye obedo Southern and Eastern Africa Trade and Negotiations Institute SEATINI ma guo i nyim komiti me loko biacara limo piny ki dong lonyo me ngom pa dul me East African Legislative Assembly. Gin owaco ni mono komiti man myero onen ni itimo gin mo cutcut me gwoko wit kodi macon ma omaro rweny woko i kare man pien ni kodi mapol ma kiyubo i cuma dong tye kati bot lupu. And we believe that seed is the entry point into agriculture, because without seed you cannot talk about agriculture. It exists because of seed. And I would like to also underscore that about 60 to 80% of seed planted by smallholder farmers in Africa is through the farmer-managed seed systems. So we look at the different seed systems. Of course, we have the commercial seed system that is also responsible for supplying hybrid seeds and also GMOs. We look at the farm-managed seed systems. We look at the indigenous seed systems. that are communally owned. Kwed ma kiyaro bot komiti man kun ngat ma oyaro aye obedo latic pa Siatini Abasi Kafero nyuto ni mon kwedi macon gitye ki kero me lweny matek ma loko me piny ki iporo ki kodi ma kiyubo gin ayuba i kin kare ni ki cuma. And Tanzania. So the scope is Kenya, Uganda, and Tanzania. We've struggled with a challenge as organizations that are working on issues of farmers' rights, agriculture, and seed-related issues, that in all the spaces we've been into, policymakers have been asking us for evidence, research. And so we've worked with farmers. This study is not engineered by us, the civil society organizations, but we reached out to farmers to inquire from them what matters to them. And what matters to them is what they shared, and it's what informed this study. Gin owaco ni mon oketo kodi keto lim i kom kodi macon-ni okelo ker maber bot lupu ento bene obedo matek tutwal rwom me lok kom dir me science kit ma omyero obed kwede. Macalo wel lagam luwang dul me EALA guwaco ni mon ludiro me science omyero kong gunong yo me tyeko peko ma tye ka bino wek ecako kono keto kit kodi manyen me kare man-ni me leyo ka wang kodi macon-ni wek kodi ma gitye macon-ni bene gubed ki ker me tic matek me lweny i kom alokaloka me piny ki ker maber ma nongo bene kelo kac mabup. I'm on the side of what you're presenting. But given these challenges and given what people have gone to school to study, which we talked about last week, from that and what the research that is coming out of our universities is supporting a different set of. And there is no doubt that these seeds were producing more per acre in this country. Same thing applies to coffee, for example. The coffee way that has been altered, grafted, and scientifically, I don't want to use the word modified, but improved, is producing more and faster, yielding at taking a shorter time. Within 1 year, the coffee is actually has seeds. You can start now harvesting coffee. 1 year. The indigenous coffee tree will take much longer. So now, what do we take? You are scientists, you need to come out with facts, even yourselves, and agree on the way forward. Pi lok ange mo cwiny e wan luo television, Fred Kajubi. I lok kom tuko dul pa lutino kwan macon ma gukwano i Sacred Heart SS ma tye i Gulu ki dul lutino kwan mukene macon bene me Gulu High School guyubo pyem me tuko dul adongo pa anyira me tuto lurem ki bene wat maber i kin gangi kwan aryo matego i kom alo me lobo Uganda ni. Tuko man otum kono obedo man coga nyo lutino kwan macon me Sacred Heart gugoyo lutuko macon lutino kwan macon me Gulu High School golo 11 i kom 10. Man ni tuko me lurem watye ki report man matut piny. Cukul aryo-ni onongo gitele matek tutwal i lok me tuko i kare ma okato angeny. Teddy Kilama en tye won kom pa lutino kwan ma gukwano con i gang kwan Sacred Heart Girls SS i te dulgi ma Cloni Soga dok otito ngo muweko gin giyubo tuko macalo kit man me kelogi kacel. Tuko wan wangeyo ni ka okelo dano kacel, okelo wic, wakelo jo ma yoko wigi jwi ka gitye ka tuko, there is a way gidu kacel, they form a strong bond. Ki me aryo, eni jo ma dong oketo ka maboco, gitye tic ka maboco, kelgi kacel bene poyo wiwa kit ma naka yang wakwo kwede when we were students, jo ma nongo gikwano i Gulu High School, ma gikwano i Secondary School kany, ki dok ma onongo gikwano Layibi College. Wun wungeyo ni eno eno Three Giant Schools i Gulu, cukul adek matego naka yang i Gulu onongo en aye eno. Tuku man okelo twon yomcwiny matek tutwal i kin lutino kwan ma gin gukwano con ki lutino kwan ma gitye ka kwan i kom kare man i gang kwan Sacred Heart Girls SS. Susan Lapat Ange, kapten ma otelo lutino ma gin gukwano con i gang kwan Gulu High School ma gin gubedo ka tuko netball i te dulgi me Gosa, onyuto yomcwinye matek tutwal i kom lutino kwan ma gukwano con i gang kwan Sacred Heart. Ci ribbewa ni eni konyowa me acel me cung ki luwotwa ka watye i peko, wan weng wabino kacel wacung wakonyo lawotwa moni ma tye i peko. Kadi watye i kuc wan weng wabino kacel wacung wakonyo ngat moni ma tye i kuc-ci. That is the reason ma wan wabino iye kacel. Me aryo, wadok cen i gang kwan ma megwa macon ma yam wakwano iye. Watimo olo gin mo manok nok ma romo weko cukul-wa romo medde ki bedo anyim. Like wan Gulu High School tin-ni ma wan wabino kany onongo kong waketo gin me coko yugi ma kilwongo ni dustbin wapito i dye cukul ma in ka idonyo i cukul ma itye ki yugi ibolo iye. Ki tungcel, Benson Opira, lalub kor ahede me gang kwan man me aryone, olego lutino kwan ma gukwano con i gangi kwan madongo ma tye i kumalo me Uganda me kwanyo lanyut ma coga gutimo. Ca winning, gituko lere aleya. Aya kelo be friendship. Ka ineno gin ma tye timme komedi cawa ni, dano weng gigwakke, igi yom. Yom cwiny kare lutino. Yes. Ki pe dong jami ma gikelo, ma dong gin ma ginongo manok ki woko ni, gitye ka kelone i school. Giving back to the school. Gin ma pire tek eno. Right. Lutino anyira me Gulu High School guloyo luwotgi me Sacred Heart Girls SS golo 11 i kom golo 10 i tuko netball me lurem ma otimme ki i gang kwan man ma tye i Bar Dege Levy Division i ceng abicel. Ismail Jacob Jones pi Wan Luo Television i Gulu City. Pwod tutwal pi neno ripot lok kom tuku kelo wa yagi ki yub me lok ange mo cwiny tin kany ki Wan Luo Television mete ki neno Wan Luo keken ania Sunday akumu afwe nenowa i ruma malo.